Быдэс шаерысь дышетӥсьёс Ижкарысь кӧня ке площадкаосын люкаськемын. Котькудаз нимо-дано экспертъёс. Ӵапак соос валэктыны быгатозы вуоно воштӥськонъёсты, нош соос одно луозы. Кутэмын «Образование» йӧскалык проект. Со улсын вуоно арысен укмыс федерал программа улонэ пыӵалозы. Озьы 25 улосъёсын выль куронъёслы тупась чылкак выль школаос ӝутэмын луозы. Котькудаз гурт дышетсконниосы вылӥ ӝоглыко интернет пыртыны чакламын. Со сяна кылдытыны таланто пиналъёсты шараянъя но быгатонлыкъёссэс азинтонъя центръёс, технопаркъёс. Суть всех национальных проектов — это три момента. Это инфраструктура, это технологии, это люди. В последнее время мы чаще говорим о больном, о материальной базе, о ресурсах, но не говорим о содержании. А в условиях цифровой экономики содержание — это одно из главных условий. В принципе, технология проведения урока с дополненной виртуальной реальностью. Дышетон ар таӵе куронъёс пуктэ бере, кулэ луоз педагогъёсты но выль сямен дасяны. Йӧскалык ӵектослэн одӥгез программаез ӵапак солы ик сӥземын. Али мон валасько, что интыын пукыны уг яра, а весь тани дышетсконо, дышетсконо, дышетсконо. Вообще вань улон, мон считаю, уже со вань проектной деятельность. И соин ик просто уже проектная деятельность не просто тани кыӵе ке но, просто проект лэсьтӥськом, да, а отчы кыӵе ке но внедряем инновации, шуод, да, мар-а, сотрудничество, да, особенно если тани милям СССР-мем нылпиосын мон ужасько, то ми ищем сотрудничество кинэн ке но, кыӵе ке но потам, потому что и нылпиослы интересно озьы ужан, и милемлы интересно. Но дышетӥсьёс азе пуктэм куронъёсын ӵош будэтыны кулэ ужаны мылкыдзэс но, пусйиз Элькун тӧро. Туннэ Ижкарысь школаосын уг тырмо 300 котыр педагогъёс, валтӥсь мугез — ичи уждун. У нас есть решение. Как минимум мы выделим дополнительные средства для того, чтобы поддержать вот единовременными выплатами хотя бы на том же уровне, как и для педагогов, для учителей, которые уезжают на село. Компенсациос луозы кун аттестациын наблюдательёс луыса ужась дышетӥсьёслы но. Александр Бречаловлэн верамезъя, соос вуоно арысен тыриськозы. Та ужлы элькун бюджетысь 80 миллион манет висъяны чакламын. Нош огъяськытӥсь юанъёс трос, пусъё асьсэос дышетӥсьёс. Соин «Удмуртия — территория образования» нимамтэ салон ужзэ ӵуказе но азьланьтоз на. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.